Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer la revue de presse akini, ad d-nawi d acu i d-tewwi tɣamsa ass-akini, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Tewwi-d ɣef l'USMA timlilit ara d-yilin, donc ass-akini, tameddit akini, ɣef 2:30, mais surtout tewwi-d ladɣa Le Buteur, akka d-tettwalim dakini, yewwi-d ɣef Yazid Yarican, i ixedmen yiwet n temlilit n tiliẓri neɣ n tilivizyu n Le Buteur neɣ Lheddaf TV, Lheddaf TV, Le Buteur s trumit. Donc, yewwi-d ɣef Yazid Yarican i d-yennan belli, i d-ibanen belli yebɣa ad yuɣal d aselway n la JSK, ad yuɣal deg umkan n Crif Mellal. Donc, yenna-d belli yettheggi u yebɣa ad yuɣal, il est candidat, donc prêt à présider la JSK, akka i d-tettwalim dakini. D acu i d-yewwi? Yewwi-d awal akini, yenna-d, oui, je tiens à mon engagement, yenna-d aql-i heggaɣ bac ad ttheggiɣ, neɣ je suis prêt, bac ad uɣaleɣ d aselway n la JSK, yenna-d sɛiɣ asenfar i terbaɛt akini i yuklalen bac ad uɣal s lqewwa u diɣenni ad tili ɣef tqacuct n Tefriqt neɣ n l'Afrique, yenna-d, ǧǧut-aɣ ad nexdem, ad twalim d acu ara d-nawi les résultats. Yerna yenna-d Mass Yazid Yarican, yiwen n l'actionnaire n la JSK, yenna-d, zzyada ɣef usenfar akini i sɛiɣ i la JSK, yenna-d llan yirgazen u llan yemɛawnen neɣ les sponsors deffir-i, ttrajun kan ad sen-rreɣ awal, ad sen-fkeɣ le OK pour venir. Yenna-d, nettraju ad llint tiwwura bac akkenni ad nerzu u ad nexdem tarbaɛt akini, ad neqdec ɣef terbaɛt n la JSK. Di taggara, yenna-d diɣenni, yenna-d ad t-id-iniɣ u ad t-id-ɛiwdeɣ, fetḥet le capital neɣ ras lmal n terbaɛt akini, u ad twalim d acu izemren ad xedmen yirgazen. Yenna-d nekkni ur nettkellix ara, d ṣṣeḥ i nhedder. Yenna-d belli l'intérêt n la JSK, lfayda n la JSK tettɛedday uqbel akk ayen nniḍen. Voilà d acu i d-yenna Yazid Yarican, d yiwen n l'actionnaire n la JSK, donc, i d-yewwi di Le Buteur. Iḍelli diɣenni, yella-d wawal ɣef ubeddel ɣef uqerruy n la JSK, tikkelt akini di Compétition. Compétition, anda Azwaw Racid, yiwen deg imḍebbren i iɛeddan di la JSK, akka d-tettwalim dakini, netta yenna-d, nekkini ur xeddmeɣ ara d tanemhalt aki, tanemhalt anda i yellan ɣef uqerruy-is Mass Crif Mellal. D acu i d-yenna? Yenna-d diɣenni, ur ilaq ara yiwen ad ihedder s yisem n les actionnaires, u yenna-d belli tanemhalt akini, elle a prouvé ses limites, neɣ tewweḍ ɣer lḥedd-is, yenna-d ur iwufeq ara ayen iḍerrun akkagi daxel terbaɛt n la JSK. Voilà, d takini i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ fell-as kra n wawal di tṣebḥit akini. Ass-akini, la JSK ad turar nettat d l'USMA ɣef ssaɛtin u nneṣ, neḍmeɛ ad terbeḥ, u ad taẓ ar zdat, attan aṭas n trebbuyaɛ i yuẓen ar zdat mliḥ, ladɣa Sṭif, ur ilaq ara ad tent-teǧǧ ad beɛdent bezzaf ar zdat. Ncallah ad terbeḥ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Uzzu dans tous ses états. Tanemmirt-nwen, ar tufat.